Nyob zoo ib tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws yom, ntawm no yog peb xov xwm Hmoob, peb teev yav sawv ntxov. Twb yog hnub no peb muaj ib qho xov xwm kub heev es peb thiaj tau muab hais tawm rau sawv daws mloog los thov sawv daws zam lub txim pub. Hnub no peb qhov xov xwm yog muaj li no. Peb qhov xov xwm kuj tsis muaj dab tsi ntau thiab, twb yog nag hmo es kuv ib leeg zov tsev nyob nraum zoov. Thaum 12 teev ib tag hmo ntawd kuv tsis tau luag li, kuv thiaj li ntsia mus tom ib tsob ntoo has, ub, pom ib tug poj ntxoog mas plaub ntev ntev mas tau luag. Kuv pom ib ntus mas kuv ntshai ntshai kuv tej tuam nkauj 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 na, tsis pom nws txav chaw los nws nyob rau hauv qub, kuv ntshai ntshai kuv tsis tau luag, kuv haj ntiag kev keev los kom miv qia rooj, kom kuv los nyob tsev tau luag, tom miv tsis kam qia rooj li ntawd xwb, muaj es hnub peb thiaj xov xwm kom miv muab miv ntaus, muab tom miv cuam na. Cas koj tus tsov tom ruam koj hais lus saib tau kuv kiag no, tsov tom aub no quav koj mas. Ua ntuj, tsov tom miv quav aub quav dev quav dev quav aub, twb yog kuv cov na yom, tab yog quav miv koj tes phem phem. Koj tus koj tes zaub li ntuj koj nkhoov nkhaus. Koj tsis hais ntau koj mas no ho. Ua tsov tom dev koj mas tsis ntaus kuv, tuaj hais xov xwm tuaj tsis ntaus li tsis hais os, kuv cheb os, tsov tom ruam, koj mas ruam tiag, tsov tom aub no quav ruam, koj mas ruam tiag, mus tsev. Cas npau tib lus miv miv, kuv thov txim rau mas wb hais ib pliag mog. Koj mas hais koj leeg xwb, kuv mus sib ntsib dua tsov tom. Miv, koj maj mus no, nyob ib pliag mas thov yog na. Kuv tsis khoom yam koj, koj tus ntsej muag dev noj quav, koj tus koj tes koj mam nyob koj ib leeg koj lom zem os, koj kuv nyob nraum koj koj tsis lom zem koj sib ntaus kuv, kuv mus sib ntsib dua na, koj ces tsis rau sib hais xov xwm kom koj nrog ntuj tsov tom miv tsov tom dev ruam koj hais yus kis kuv thiab. Os, yog li ntawd miv tsis kam hais lawm ces tej zaum kuv tsis hais thiab. Peb qhov xov xwm tsuas xaus li no xwb, ua nej sawv daws tsaug nej tseem pab saib thiab. Tsis tas li ntawd yog nej no ces nej nyob ib leeg nraum zoov nej txhob nyob yam kuv hab nej haj tau luag na mog. Ntawd xwb, nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws nej nyob zoo. Koj tus miv koj mas ntuj twb tias tsis hais no tab rov qab hais thiab. Nyob cas koj tsov tom aub noj quav ruam koj, kuv tus hais tsaus ib los kawg na, nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na.